Azul, ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen, a wigad i yi-itabaɛen. Ad awen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant s ijeǧǧigen-agi icebḥen, ad awen-d-iniɣ mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen ɣer Kola Cuisine. أحلى سلام، أحلى تحية لأحلى أحباء، أحباء كولا، نقول لكم مرحبا بكم بهذه الزهور الجميلة، نستقبلكم ونقول لكم مرحبا بكم عندي. Les abonnés الجدد اللي انضموا بقوة لقناتي، نقول لكم أهلا أهلا، واللي القدم نقول لكم شموا رائحة الورود، تعرفوا شحال نحبكم وشحال نعزكم. Ass-a uɣaleɣ-d s la vidéo tajdiṭ, ncallah ya Rebbi, ya Rebbi ad tt-twalim ama tekfa, deg-s lfayda, u deg-s ad tḥewsem u ad tekksem lxiq, parce que lawan-agi tefsut, berra kan i yelhan, ijeǧǧigen, ad tekkseḍ akk ayen teẓẓiḍ, u ad tawim lfayda n wayen xedmeɣ akk di lexyar. نمد لكم نظرة، نمد لكم مقتطفات. رحت مع راجلي، غير مع راجلي، ودرنا شغل تماك. هو تفقد شغله وانايا رحت درت شغلي انايا تاني، خاطرش كل واحد يحكم جهة، des fois نتلاقاو بصح كل واحد يحكم شغله. Voilà. هنايا عند عجوزتي، الصباح كي رحنا، جزنا عندها. شوفوا الخيرات تاعها، شوفوا الورد تاعها، والله العظيم مناظر ترد الروح وتخلينا نكملوا نهارنا في نشاط. Amkan-agi wigad i yi-itabaɛen tessnem-t irkelli, dagi ɣer temɣart-iw. Nuyi-d ṣṣbeḥ, nɛedda-d fell-as parce que d yiwen ubrid ar lexyana. Dagi hani tekkes taɣeddiwt, ufiɣ-d, wehmeɣ di dqiqa, ufiɣ-d kullec yewwa, ijeǧǧigen fetḥen, ma sha Allah, même ẓẓarur yewwa, nekkni wagi neqqar-as ẓẓarur, llan wigad i s-iqqaren lmecmac, mi taddart-nneɣ neqqar-as ẓẓarur. Yewwa di dqiqa, parce que ixdem-d yiṭij yeḥma, yerna d lawan-is. Nettat ay tekkes taɣeddiwt, nekkini ad tfuṭiɣ. Tura ad neqqim jmiɛ, u ad tt-id-nexdem, u ad twalim amek ad tt-ncerrew, u nekk ad ttprofitiɣ s les paysages-agi icebḥen. Lawan-agi tefsut, ack-itt, ack-itt yexya, yexya, ulac lḥamu paṭaṭ, et en plus yella wayen akka yesferḥen, yella wayen akka yesnecraḥen. Genre ma twaliḍ akk akken ijeǧǧigen-nni irkelli, ad tettwaliḍ la nature. Wallahi lɛaḍim d ṣṣeḥ ɛetbeɣ, surtout iḍelli, nnhar-nni deg ay d-filmiɣ la vidéo-agi. Ɛetbeɣ mliḥ, yella leɛtab di lexyar. Mi wen-d-iniɣ lmux-ik ad d-ividi l'énergie négative-nni akk ad ten-teǧǧeḍ di lexyar. Dagi as-iniɣ temɣart-iw s teɣzi n leɛmer-im, xas akka tehyek teɛya, u tenna-yi-d rwaḥ ar lkuṛaǧ u ad nexdem taɣeddiwt-agi. Axaṭer ibda yettruḥu lawan-is, dɣa nettprofiti ɣer leḥcawec-agi irkelli yesɛan nnfeɛ u yesɛan ṣṣeḥḥa i tezmert-nneɣ. هنايا كملنا هذيك القرنينة، خدمناها، وبعد وليت للورود، وليت للحوايج اللي عندها في الجنين. أقسم بالله حوايج شابة وتنحي ضيقة الخاطر كما يقولوا. هنايا راجلي قال لي امشي الزربي باش نروحو، هو سبق وانا نتبع فيه، toujours بال portable راني نفيلميها، خاطرش أزهار في كل مكان، كلش منور، كلش شباب. شوفوا، شوفوا جمال الطبيعة، مناظر ولا أروع. Atan ṣubbeɣ-d sɣur temɣart-iw, abrid-agi anwa ur t-nessin ara, d abrid ar lexyar-nneɣ nekkni. Ad nruḥ neṭṭef abrid, axaṭer nitni ttṛajun aṭas n lecɣal, la période-agi teɣyeb tina uzemmur. Azemmur, ad d-teddmeḍ aɛeqqa si lqaɛa, wagi lawan usaɣur, lawan n tebḥi i yeqwiren, lawan n tzizwa, lawan n kullec, lawan n ccɣel ameqqran. Mi aseggas-agi ɛezmeɣ, rriɣ lkuṛaǧ, wi afus d ufus d wergaz-iw, ad t-id-ɛawneɣ ḥalamma ikfa ccɣel-is. Mi d-newweḍ ɣer lexyar, directement ruḥeɣ kkseɣ-d ibawen-nni yewwḍen, axaṭer nint lukan ad ittuci tizizwa, ur zmireɣ ad bujiɣ, ad ttferfirent partout, yerna ma tettuci tettuɣal tewɛer-it. Ṣafi, yenna-yi-d ruḥ profiti ccɣel-im ukessar, axaṭer ma tuciḍ-tent ur tettbujiḍ ara. Dɣa ṣubbeɣ, ruḥeɣ, nekkini tizizwa tḥemmel-iyi, subḥan Allah. Dès que ad ṣubbeɣ, ad d-truḥ ad tettezenzun ɣef ucebbub-iw. Tḥemmel ad d-tenṭeḍ deg ucebbub-iw, nekkini ma ifat bujiɣ tetteqqes-iyi, dɣa ttpanikiɣ. Tḥemmel acebbub-iw. Ya, tadsiw yakk i tiyaḍ. Ttwaḥaceɣ ma kecmet acebbub-iw, ẓriɣ acu ḥemmel. Ḥemmel acebbub-iw. Nekk kan i ḥemmleɣ ad t-awḍeɣ. Sew. Ad iruḥ ɣer sdat i d-ttfilmiɣ. Yeɛreq-iyi ubrid. Aylik. هنايا حبيباتي هبطت، نحيت شوية الفول الباقي اللي طاب، وطلعت أخاطر لو كان يحكمني هذاك النحل يزرقني، خاطرش يحب يلصق في شعري، ما على باليش، بالك ريحة شامبو ولا يتبعني في شعري وأنا نخاف. ذاكي ثورة، argaz-iw ikumaṣa, axaṭer nit, ma ifat tuciṭet nniɣ-d ad tferfirt partout thajed. Ṣafi, ttprofitiɣ lecɣal-iw avant ad t-id-tuciɣ, axaṭer nit nniɣ-awen, nekk ur ẓriɣ ara acimi ad beddeɣ kan ad afeɣ ččureɣ akked, ad d-neṭḍent akk deg-i. Ṣafi, ttagadeɣ-tent. Atan ay yettheggi, ur ssineɣ amek i s-qqaren i tagi, semḥuli, wellah ma ssneɣ. Normalement, s-poser akk les questions netta yessen. La prochaine fois, ncallah, ad d-awiɣ akk ismawen-nsent. Tagi, serɣayen deg-s, akkagi txeddem-d ddexxan bac iwakken ad t-isserwi. Wagi ssneɣ-t. Mais isem-is, tagi, wagi ixeddem, ur ssineɣ ara. Yerna la toutes les techniques, ṣafi ki qaḥ tebɛeḍ alkuli, xaṭer tizizwa wen-d-iniɣ weɛrit. Win inezhen la vidéo-inu l'année passée, wellah lɛaḍim, wen-d-iniɣ, axir ad k-ikerrec uqjun neɣ izem, waya ad k-aṭakit tzizwa. Xaṭer ma hajet akkenni, ẓriɣ amek tettpikit, sans pitié, ad k-yerr akk d azegzaw. Dagi yesserɣ daxel, ur ẓriɣ acu yesserɣ, yesserɣ-it après, yerna-yas leḥcic, leḥcic-agi i wakken ur ixetti ara, et en plus, i wakken ad ixdem ddexxan aṭas. Axaṭer akken i neẓra akk leḥcic, ixeddem ddexxan. Netta d ddexxan-agi i yeḥwaǧ, axaṭer s ddexxan-agi swayes ay yesserway tizizwa-nni. En plus, ilaq ad yerr sa combinaison i wakken ad iprotiji iman-is. Nniɣ-awen tizizwa ma tettuciḍ, weɛrit mliḥ, tettdifundit ɣef yiman-nnes, tettdifundit ɣef warraw-nnes, ɣef tmellayin-nni i d-xeddment daxel la ruche-nni. Ṣafi, ad awen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen. Dagi tura, atan la cosmonaute. Yersa combinaison, iṣubb, nekkini rwiɣ deg-s taḍsa. هنايا ما قربتش، خاطرش نخافهم، خاطرش العام اللي فات والله العظيم هجموا عليا، داروا فيا الباطل والله العظيم. واحد 20 ولا 30 قرصوني، دخلوا كامل في الجسم تاعي وقرصوني، ومن بعد خرجوا لي كيفاش يقولوا السيس، وحكمتني الحمى والله النهار ما نضت. صافي على بها بقات لي هذيك، نخافهم. C'est pour ça نتوحشها، خاطر كل ما كان يقصد يقيم شغل يدير ال choc، خاطر ماشي يوت ناغ سنات يقصن، قصتي يكوا في ذيك البيت بيكي يوت تعاود تايض، صافي يقيم هي ذل ال choc. Dagi tura, d nnhar nniḍen, iruḥ kan ad t-issefqed, mačči d atuci ad t-ituci, ad t-issefqed kan, i wakken kan ad iwaya, ṣafi dagi ur d-tetteffeɣ ara s waṭas, ur wɛiret ara ass-agi, parce que ur t-ituci ara, ur yeldi ara la ruche-nni. Ṣafi, dagi normal, uẓiɣ cwiya, mi netta i d-iqqar waxxa. Acu as-txedmeḍ ass-agi? Acu as-txedmeḍ? Tmuqleḍ kan? Walakin ma d-iɣli nahni. Kan yeqder, Ṛebbi d-iṣubb. Dɣa ma tersiḍ akk akka? Hada akka qeddmeɣ ɣer muqel. Atan ad ibarek Ṛebbi. Kan awal tin akk. Aǧǧa naẓa. Aya dderwiya. Ih, d wagi, nitni i d-ixeddmen wagi. Win ad d-tawiḍ deg iḍarren-is. Amek i tettarra akka d imdewwar? D tipiluḍin. Wellah lɛaḍim, subḥan Allah. Wagi isem-is lpollen. Voilà, wagi d lpollen, ttekksen-t-id, d tizizwit i d-ixeddmen, ttawint-tt-id seg iḍarren-nsent. Ma ruḥet, ad d-kksent akk, ad d-gemrent, ad ttawint deg iqejjaṛen-nsent, ttawint-tt-id deg iqejjaṛen-nsent, après ttarrant-tt akka d takurin. Mi t-walaɣ akken pour la première fois, wehmeɣ, isewhem-iyi, parce que akken qqaren, kul tizizwit ad d-tawi ciṭ, ad d-tawi ciṭ, isuffeɣ-itt-d yeɛǧeb, ma ca Allah, wellah lɛaḍim, l'année-agi, yeɛni, ma akka tedduɣ d wergaz-iw, ad ttdikuvriɣ des choses ur ssineɣ ara, ad s-tenfɛem i kunwi, wa twalim ahat kunwi pour la première fois. حبيباتي، هذو هما حبوب اللقاح ولا اللي يجيبوهم النحل، حبوب الطلع اللي يجيبوهم النحلة في رجليهم، وبعد يكوروه ويحطوه في هذا الصندوق ويجمعوه في الخلية. وحنايا نحينا شوية منه، ما نحيوش كلش، خاطرش لازم يتغذاو هذوك، واسمو النحل، باش يديروا لنا عسل حر. الله الله. Dagi tameddit, tameddit, ilaq ad nejmeɛ tizizwa-nni i wakken ad t-id-tekksem, xaṭer ma tettucim-t akkenni, terwi. Atan tura, mi t-id-ikkes, kkes-aneɣ-d cwiya, ma nniɣ-awen, subḥan Allah, ma ca Allah. D taẓidan ma tečča. Ma ɣur-k iɣelli si rrif-nni. Dagi, sqerḍeɣ-awen-d mliḥ, atan d ayeqqaq. Ad s-txedmeḍ kan akka d iftutus, nek tiberrent akk, amek i tberrent, subḥan Allah. Dagi gutiɣ-d ciṭṭaḥ, wen-d-iniɣ d aẓidan, d aẓidan, c'est pour ça, tamt d sskeṛ. Ad wen-d-iniɣ d sskeṛ, d sskeṛ. Tura ayɣer tesɛa ddwa, isem-is qqaren tamemt, parce que kul ṣṣifa ijeǧǧigen, kul ṣṣifa ijeǧǧigen myayen dagi, ṣafi, c'est pour ça i tesɛa ddwa, axaṭer kul ajeǧǧig neɣ kul ansi d-gemret yesɛa ddwa, ṣafi, c'est pour ça tamemt tesɛa ddwa. Wayit, subḥan Allah, lecɣal n Sidi Ṛebbi, ad wen-d-iniɣ meqqrit. Le pollen-agi yelha aṭas i tezmert-nneɣ, yelha i wigad ifecciyen, yelha i l'anémie, yesɛa aṭas n ddwa, u yesɛa aṭas n lfayda i lkuṛ-nneɣ. Yelha daɣen, amek ad awen-d-iniɣ, nnan-d yelha i wigad iḍeɛfen, yernu le poids, yelha i lmux, yelha i wigad ifecciyen, yesɛan facay, yelha, yettak-d l'énergie, u yettak-d lǧehd. Surtout les sportifs i t-yessexdamen aṭas, parce que yettak-d lǧehd u yettak-d lqewwa. هايليك الكمية اللي جمعناها، إن شاء الله ديتو الفايدة. Ad nuɣal ɣer lḥaǧa tayeḍ dagi, après mi neɛya irkelli d yawan lefṭur, ḥmiɣ-d lefṭur, kul čča seksu s ṭumaṭic d win i ḥemmleɣ di xya. Argaz-iw ičča seksu s ibawen, cyaḍa, swejdeɣ-d akk ciṭṭaḥ kan akkagi irkelli. Lmuhim, fuṭur xfif, ḍrif, fi lḥaqel di xya. Umbeɛd nessegra-yas sin ifenǧayen n lqahwa, neswa-ten di berra i ubeḥri. Si syenna ad nuɣal ɣer lecɣal-nneɣ, bien sûr, aṭas n lecɣal i aɣ-ittrajun. كملناها بكاس قهوة في الهواء الطلق ولا في الطبيعة، ومن بعد ولينا لشغالاتنا، parce que عندنا بزاف شغالات. Dagi tura, uɣaleɣ-d nekkini, ruḥeɣ sfeqdeɣ tiyuzaḍ-nni, wayeɣ ma fkan-aneɣ-d timellayin. Dagi tameddit, yeɛni. Ruḥeɣ dagi, yeffeɣ-iyi-d leɛqel. Sḥerḥreɣ-ten zagit. Allah lɛaḍim, ur wen-d-iniɣ, les bêtises di xya. Yakk i d-iwali wergaz-iw, aya. Mais akka, ttḥemmileɣ ad xedmeɣ leḥwayeǧ. Surtout tigad-agi. Mačči nitni i panikin, ruḥeɣ ɣer-s, tettafeg-d. Voilà. Ur ad truḥeḍ ɣer-s, ad nejmaɛt s axxam, tuḥracin. Tessewhamt-iyi tikwal. Ad ruḥeɣ ad xedmeɣ ccɣel, mačči akk ɣer-s, ad ruḥeɣ ad nejmaɛt. I d-wayet kan ad ruḥet s axxam. Malgré sufɣet-t-id imaren, ad nejmaɛt. Ɣrat. هايليك، وليت لهنايا باش نشوف إلا كاين البيض ولا لا لا. الدجاج تاعي بدا يصوتي ويزو. تخاف مني واقيلا. هنايا لقيت بيضة واحدة وحكمتها وجبتها ووليت لشغلي bien sûr، خاطر عندنا بزاف بزاف شغالات. كملوا الفيديو معايا، ما تنساوش quoi، ما تنساونيش بال j'aime وال commentaire شباب اللي يطلع لي la vidéo. ان شاء الله. Am akka tettwalim, ass-agi ddmeɣ-d kan yiwet n tmellalt, lbaraka fi leqlil, المهم tella. Wa d-newwet ddura s iwtayen-nneɣ, dagi nesɛa cwiya n yiwtay, akka nettṛebbi cwiya cwiya yakk akken akka. Akka, yexya d yexya, meqqar ad nesɛu yakk ayen yesɛan lfayda, wayen yesɛan nnfeɛ. En même temps, ma ad sneɛtayeɣ akkagi, bac i wakken wigad yesɛan ixyawi, yesɛan imukan, yesɛan, amek ad d-tiniḍ, ttawil ad xedmen, ad kkren ad xedmen. Axaṭer nint ma txeddmeḍ, ixedma d ṣṣeḥḥa, bien sûr. Voilà, ixedma d ṣṣeḥḥa. Xedmet ad tṣeḥḥim. Axaṭer ma teqqimeḍ déjà le poids-agi ad terfad akk lɣaci. Aggu yakk aggun seg iɣimi, iwa d iɣimi i sseɛyuy. Ma tsetteḍ kan ad tettɣimiḍ dinna, ad trefdeḍ le poids, en plus, amek ad d-tiniḍ, lmux-ik ad yestagni. Mais par contre, ma tetteffɣeḍ chaque jour ad txedmeḍ lḥaǧa, malgré d yiwet n lexya, mais ad txedmeḍ meyya leḥwayeǧ. L'exemple, ata d argaz-iw, ad yekfu lxedma di lbiru, ad yexdem nnehar, win ad t-iwayen akka ad iɣiy, yesɛa ara ixeddim nniḍen, netta-nni ixeddem, yesɛa ixdem, Allah Allah, yesɛa amkan di lbiru, ackit. Mais tameddit neɣ lweqt-is akk ata dagi di lexya, ur yettruḥu nulle part, ad ixdem ccɣel-is di lexya, yettṛebbi, nettṛebbi iwtay, tiyuzaḍ, lmal, ṣafi, ntekkes lmaḍerra i lexyawi-nneɣ, voilà, nesɛedday-d nnharat akkagi. Atan dagi nbeddi ccɣel, am akka tettwayim, ɛawneɣ-t-id di leḥcic usaɣur, mais ur n-d-iniɣ leḥcic usaɣur, axir ad yeqḍeɣ arqub uzemmur, waya asaɣur, mais quand même, ur bɣiɣ ara ad t-ǧǧeɣ weḥd-s, u ɛawneɣ-t-id, duga duga, ami d-nsellek akk ccɣel-nneɣ. هاي لك الفيديو تاعي لنهار اليوم، ما بقى لي غير نقول لكم خليتكم في أمان الله إلى فيديو آخر إن شاء الله. Atan ihi yekfa nnhar-nneɣ ass-agi, ncallah tewwim lfayda, ncallah yeɛǧeb-iken, ur tekksem lxiq, ǧǧiɣ-ken di laman, ala vidéo nniḍen.